Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Geng kaya buni-bunian makapanggulalan ko na isa idida maranosong na special ak na ay pungurmat o di na request panton rakan aging kaya babayakan ada sa lakaw ko na sa lima saad si makapapantaw si saging kay Saudi Arabia. Sa katay ko na pamakingang kasot tarapas sa t-shirt alan to nga disto mangkup sumagayan ko rin nawa idol o marandang pamandag ubayabaw akakasya marawi. Sabi ni tangi sa sudika subuso Allah ida kalambo isa tila nagudidin paawing yan sa katay Princess Salima na pamakingang kaging kay request panton ka. Nasaya abu sasiray ngagen ini anda kasto nasaya abu sasiray ngagen o baka pakawatan nakamailang kasugidong na mabimbang taong pagmana ikaw ang beso o di kagempa makaderapa kamana tao ikamalabu kumabimben sa may pandulo na akakaya para ngaing kain inapaagenay inamarinaw o kasansara busa amate kakegi sosekanan narawaro mitinati kakata di mantan dia nakau maka peno na di ibu pera palaw istayli ka tanak iladen ay di duna sa lima sa minarati ako maaragay na inging si darapa ikailay yagempaani ikapamata kapagera sa isiladan na
dekalaken Ika mapapemikiraken Eno karak na segede dekarakam boangde Inagu karak na pengnade ade kara kambu tetapa Ikabe inumiya arendenan Kaya pa kang gerinta Berak na berasa bepisak kamani mindorata Kasusana tasanate Inasana ta pagelongan Inamin durata busa pasade Ikaya katawu kurun na sosanata sanata dinaguane di pendurata sa pasade Inaaw mistiling kasabi ibiran okay apa kang kereinta Akai tido nasalima Akabapiagi nakasasayananake Aso samperi pagdeda Kekomaira-ara antara ingde Aro mendiditorogana Inamin degidir rupa-rupa Kagisikan aku namiro ako niyahin Kaaya katao koron Nasaragun duwe ragner Ikagagandayuran na Napapanayahon nakan Kakini bebestai kami selin sarupaan Irang komi ilamura agata Kami abimbang kasonora Isasala ko saradarakun na hinod na sa alima Akaino ko na sayay dami Nakanogo dinawraan na Ada matagu sa pikiran Kami yang atas sangsara Kiapa kang gerenta Nato bedi wangas kaworaan Nasara di kotang Inaay didiw na sa alima Sabakan dinaribu na sa inoko na sa idamit Salamarat ka no bedin